Helo, Dave Williams, Rheolwr Station Badachib Aberdyfi. Dwi wedi bod yma ers 1974, o'n i yn aelod o'r criw i ddechrau, a wedyn ni fod rheolwr ers 20 mlynedd. Gael ei sefydlu yma yn 1837, a da ni wedi bod efo cychod, y math yma sydd tu ôl i mi, Atlantic ydy hwn, ond mae'n gwrchod rybr math o beth, bach, go fast i bod yma ers 1963. Wel, dau beth pwysig i ddechrau. Da chi'n gorfod bod ar gael. Da chi'n gallu bod ar gael trwy dydd, bob wsos, trwy'r flwyddyn. Ond da ni'n trio wneud siŵr bod yna rhywun yn gwmpas o hyd, os da chi byth yn gwybod pa mae pethau'n digwydd. A hefyd, da chi'n fodlon i roed amser i mewn i ddysgu pethau ar y cychod yma. Os da ni'n mynd yn ôl i'r dechrau'r cychod yma, ond asgotwyr llawn amser yn byw ac yn gweithio yn Aberdovey, sgota allan ar y môr o'n hyn. Ond dyddi yma, os am llawer o gwbl wedyn, mae'r rhan fwyaf o'n criw ni wan, os am cefndir morwrol hefo nhw ddigwyr, wedyn mae'n gorfod dysgu bob peth o'r dechrau. Ar y funud, yn mynd i 19 o griw. Mae bobl yn teulu feddwl na y criw wedi jyst bobl sy'n mynd ar hon. Ond cofio, yn eisiau mynd ar hon o fan hyn allan i'r dŵr. Wedyn mynd i griw sy'n cynnwys bobl sy'n drifio tractor sydd tu ôl chi fan'na. Mae gen i bobl sy'n edrych ar ôl y stesiwn ei hun. Mae gen i bobl fel fi sy'n rheoli y stesiwn. Wedyn mae yna griw gyfol yna, rhyw 30 i gyd. Ond o ran y criw ar y gwch, mae yna rhyw 19. A dyn eisiau 3 i fynd allan i gael criw llawn. Hyfforddiant, mae'r criw yma yn troi fyny dwywaith yr wsos fel arfer, nos Iau a Dydd Sul. Trio amser yn dysgu pethau tu mewn yn y stesiwn ei hun, a hefyd wrth gwrs allan ar y gwch, achos dyna di'r swydd yn diwad, dyna di'r gwaith yn gwneud. A mae yna system wedi cael ei greu gyn yr RNLI i helpu bobl i wneud hynna. Mae yna lot o brofiad hefo'r badachub yma, o wneud y math yna beth, felly de. Flwyddyn dwytha, ath i allan 30 o weithiau, a fel arfer, rhwng 30 a 40 o weithiau flwyddyn, da ni'n cael ei galw. Dibynnu lot o'r tywydd. Ha dwytha, gafon ni ha, yn tro cyntaf ers 5 mlynedd, gafon ni ha go dda, oedd hi'n heilog, oedd hi'n gynnas. A wedyn yna lot o bobl allan o'r treithi. A gefn hynna, da ni'n cael dipyn bach mwy o alwadau. Dau beth yn sicr, hynna'n gwestiwn go hawdd i mi atab. Un ydy bod mae'n cael ei cario ffwrdd efo llanw, achos mae yna llanw go gry o'r afon fan hyn, a rhedeg allan i'r môr. A os yna modd nofio yn erbyn o'n byd fel yna, wedyn mae lot o bobl yn cael ei cario allan, neu mewn cychod neu ar bod, windsurfer yn cael ei cario allan efo llanw. Na chi y reswm cyntaf. A'r ail reswm ydy cychod fel arfer wedi torri lawr. Wel, mae'n deimlad gorfod ei gwir, achos da ni'n cael ei galw allan dyddi yma efo pages. Os na rhywun mewn traffath, mae'r pages yn mynd i ffwrdd. Da chi'n troi fyny fan hyn, so da chi'n clem beth sy'n ymlaen, pwy sy'n mewn traffath, pa math o job, lle mae'r job. Na'n byd fel yna, gwbl wedi gwir. Wedyn, rhyw deimlad gorfod, achos da chi beth yn gwybod beth da chi'n delio efo. Unwaith da chi ar y gwch, da chi'n dechrau dysgu mwy am beth yw'r job da chi'n mynd i wneud. Wedyn hynna'n dechrau helpu sello bethau lawr. Be mae bobl yn dweud, yr adrenalin sy'n mynd trwy ddech chi dwi'n siŵr i ddechrau. A wedyn mae'r training sydd wedi cael ei wneud dros y blynyddoedd yn cicio mewn. A wedyn mae gen pawb y swydd ar y gwch. A wedyn i ffwrdd â ni felly. Mae bob stesiwn yn edrych am criw newydd i ychwanegu at y nifer ar y criw o hyd. A dyn ni'n edrych am bobl ifanc sydd ar amser a diddordeb i cymryd rhan o bethau fel hyn. Wedyn, peidiwch â byth meddwl bod yna'n cyfle o gwmpas y lle. Os da chi'n byw mewn lle lle mae'n badachub, neu rhywbeth hwnna, tîm achub ar y mynydd, math o'na beth. Maen nhw'n edrych am bobl, os oes yna diddordeb efo chi, dwrwch eich hun ymlaen, a mae'n gyfle yna i chi cael
training arbennig o dda, a hefyd rhan fwyaf o'r amser lot o sport hefo'r criw a ffrindiau newydd.